Hangrani Kathar Shalo Boromganang Dr. Bijoy Debormani music video Amani Kokborok release Angka Abno Rugino Tini Tang Shalo Kaisa Panda Sonsaka Dr. Bijoy Debormani Tongtai Nogo O Amani Kokborok music video release Uma Panda Sonsak Taniwo Dr. Bijoy Debormano Karibu Manzaka Resap Kurung Jayanta Jamatia Music Director Singer Milton Deborma Tokyo Director Sarat Reang Boromganang Binoy Debormano Khobui tei kubni mungganang adong tei adong juksong. Jemaah sekang jotono khulumaya pharo trini kathate tongthok hangrai salo ani langmani poila recapung audio visual Amani Kokborok tini obo release ungnai obo tini kasa panda songsajakha o pandau tini manja phaika Kokborok te commission ni tangphang takuk Bijoy Deborma vice president takuk Dr. Olok Deborma ta manja phaika tini Kokborok commission no khoroksa adong bukuk samuli tai oro resap kurung khorong rakchani buagra takuk Jayanta Jamatia ta manja phaika salka studio ni buagra director tai Amani teknik kurung takuk Milton Deborma tai takuk Sarat Deborma videographer Sarat Reang tai oro Kokborok media ni Swrangchati tai chini khurangno yotonang khalko jago tini ani i recapung abo release unai tini abo suijagmani bisi baka khana kai taklai semar simi apni luajona jagmani apni recapna bagoi music dina bagoi khurang dina bagoi tai apni visualization mane videography ni bago aga awne bagai ang je awne bagai soi borok fit borok taku Bijoy tono ang saina ka tai bono joto barjari afaka i samuno naithok mochang milik mochang babai sabo dera muklai paina bagoi tai bono challenge sunaka tai parikha tai binik ok kolom tini bini kolom tini hosol hisabe jum tini obo diskhane thang tamo aga ani ke ora japnot kisa kok sano Kokborok ti tau tu jaraw chin Kokborok thungjawi tong je he botona nangmani chupna nangmani ohai tonani chupnani hamnani musangnani motomnani sep mayang tokha obo joto Kokborok sane bo kaisa khadukma he obo tuino ani i recapung ke awal kita mah kaisa oro cethong bufang ni kaisa halo borang oro japung bai cethong bufang kaisa halo butong cethong ko butong ma jaro ke oja kita mah cethong bufang ni keram bufang keram bu cethong bufang butui yesu bono tandi yesu bono joldi yesu bono tam ruabai tandi dabai tandi chona nai di rana nai di botong toro asun chu Kokborok sakor jesu phanang sana ane samne bising sana nai ma khai Kokborok jesu pon sinchen nai di jesu pon kasna nai di jesu pon bono kusu sana nai di Kokborok kasu tan ma ba o chethong go kiran kothon chethong phang hai no tor nai chu nai tai no kha phaisin go sang thang nai kai ang tai kok komang lo ria ni kai or resapung ko tioi kisa ang takuk Jayanta sana kisah kok sana bukan jotono khulumbai kha tei oro phajak sini tibra hasteni jotono se asuk athuk kori kotor mangno ayang jotono athuk kori sikon sini yong sakla tei jotono sini phai manja phai nai ro hambai tei media ro hambai tei jotono nai tong nai jotono khapane hamjamo tei sibaya pharo o ko or some belai meaningful
abo sali asuk sali kathai apano sanani bana wai pano samani sai je nuknai ro nainai ro nuknai belai da samang meaningful sini Kokborok ni bagai jeng masuk Kokborok nanti sui kai pelai mani tak zora jeng Kokborok ni horok siru tulai me aku kamu belai orang sama nang mani jodoh mana kau ini wansu kau itu nang bagai orang sama bising titan bagai sui jangan teje jeng kesapnai masanai Kokborok tu samudani sui ni kene tu nago pergi sekangai sengkaisa kalau di sana nang nang katabu bisi beri yang tangka Kokborok osingna hazak mani 1979 19 January yang kana pula sekarang official language ni kalau dah kau ina hazak mani tahu saja bisi beri tahu bose seng bangsa ba hane kau bangsa nok hane kau bangsa ba bini kau bangsa rangsang ni kau bangsa ba matai ni kau seng selai tu mungkin Kokborok le bopra sikla sas ni sikla ngai kusuwa kale amang belai ke hamba chini sano the Dr. Bijoy ani kana asal sa wo not only doctor simia physician simia eye specialist dotno siu one swimming one competition abo to sini legendary director tong sini legendary film director borote samane technically amoro no sarana borok sana belai ke belai ang hamza ka te accept Khlaikha Khlailena nei no ang sini boy Milton boy mas like on accept Khlailena accept like kahang be Khlailena te no joto nai nei te nung nai ro kha Khlaikha hamza nei nei te han hai joto ro phai nei ro no hai te media ro no joto khapone hamza mo ya pare hambai nai tong lai de mai ai lai nei nung lai nei si lai nei hambai takut bini nak kisah poksan tin tampang 저 돈을 나오셔고 어제 돈을 저 돈을 걸어서 문구예고이 저 돈을 함에 파리 그래서 뭐때 그만 꼭 세요 텐티 좀 사는 거서 이게 어디니 풍거노 신이 검니 보카스코 이게 Dr. Bijoy ini 풍거 말해요 first time 디는 거 너무 okay awai sanang bin basang zenai masuk no okay oblati tero bising basang nai nani nai da ke tero saima kami tero jara ki se bian madia gar kaisa sunu sunu sini Kokborok Kokborok ini logi tero samu kaisa balai area kotor Ngaza kabang rasa muntung tahu. Ngasa rasa mung bising tak je popularity ro je look me YouTube ro balai isi chin borok oboni bising ti no rasa mung bising ti balai borong kana thangno. Ezem Kokborok Kokborok ti khai tagle sim bo 40 ro kai tung phano literature suiri man borok kabang pol thaya pheba o visual tapno jarano nangai YouTube ti khai je rasa mung tahu borong bising thang mano 이게 어느 어쩌면 Dr. Bijoy 이제 롬카 rasmi romnya orang bisa angkasa specialty je nukman ya kai binomno to appreciate khai no heba je rasamang ni bisingo some modern instruments in use khai balai kaham kor kon doubt kari heba je jaga chin musical hok je rasamang ni beat je khorang ro je jaduni sapon jagro song prang sandaro jakani usungga bo khawtani thuksanango mojesa modern beat khai pano abo nango pheba ongkha mono chini jekono language ni paisa classic je production nani classic je creation nani ngaworo bisinga chin Dr. Bijoy no rasangro o classic no los hazak nai ngan kabang sayamno borok nai no satu jaga jatni sambai besat pe kariwi jing rasamlai sam tahu Jayanta Milton teori je technical samutare sin takop sawachang jewa samutangka is a classic salsago borok nuwi no salai ngai je rasamlai ro
어제 제자가 지금 폼 베이스 케 로sam으로 베이스 케가 지금 라이브마 로sam으로 저도 나고 리플렉트만 이게 어머니 어른놓고 이게 안카고 이제 매년 본나이 물론 자스케 가함로 있어 야프리 카팔 세마 하이마도 자카 무슨 소네 차라오다가 사번이 코랑 비죠. Bijoy sana saso dari bosa itu. ang sali yang sasitang tapsan korang sa sini bo rasam no rasam sound engineer recordist shalka student no pang so don sini ja legendary director singer Kaku Milton Pulano sini kawan takuk lang sak hani takuk noro pula hamaya pan tai ojaran sun tini kusuk berem ni asuk thayo asuk mai kabang nojara asuk lagi sun tini press release khalanya ni asuk laja chotno nang pulano hamaya pan lai an ko kang asuk ko phologi saya haja no tini da koto ano jetu salani jora khabang sawan ang orang kebangma kok norok kenaka, abang ang sana sesuai ang technically matter nanti yang sawan. Orang samunggo sung kaisa manai, belai ke important ang unzak mani abang kan literacy, Kokborok literacy. Sung cini samung tabu Kokborok music genre ro thangkang ke lyrics ni genre ro thangkang ke near about 10, 15, about 20,000 above resamurok senam zakha. Aku ni bisingo ang near about 2,000 rok ang samung tangzak ani yang bay. Angka samung tangman bisingo ani berai experience mani yang mas hasine tini. Abong ka orang ni the lyrics the sejak mani, lyrics sejak mani. Abo kebang ma resamung sung mani tongo. Baksa romantic resamung senamo, baksa ba dance pattern ni senamo, item song senamo. Pia, oba resamung ungi mano, nai ang zibo uang sugui maya. Je kaisa Kokborok literature no kusuk sakauti sana bagi resamung ni bisin tike asik samung tangzani mano, nai abo kaisa newly kaisa invention ba newly kaisa innovative process ni mano. Je cini kok tang rok no kok log rok no kok rubai rok no sung music video ni bising tike sung bono cini borok ni bising go sung tisai tu bui mano influence khalai mano tangi hengkang ke sung cini Kokborok ni literature no develop khalai ba yang ke Kokborok kok thai eba cini se kok Amani kok bo develop nani belai no kok kutu kungai pia or samung ni bising tike ang sagbai thang belai keno kung suhui sarago or samung ni lyrics ni bising tu Kokborok literature no belai buskan bukhago plan thanai ate kaisa kok ungkang ke or samung ni je sur khlai jak mani obo belai kothin rak oza bises khlai or mek mol rak jeta hunjago abo belai kuduk agi tansen resabui mek mol rak ni bising tu ke watei phaire khani khanau o resamunggo jolok je thuang lok o je resamunggo o jaga o men mandar ni kisa touch o jaga o phaijak tong engke coincidentally kaisa belai go anama singsa je o lok je thuang lok obo bo men mandar bai ke touch unani kaisa je combination abo belai ke synchronizing kha videography o tani hinga ko jaga je thuang logoi bo chumui bai no thangi ga leyo abo bagoi ojago technically visualization bising tike boja meg by mane chumui by ke je touch mani je synchronization o belai wan ama singsa obo saimi abo kaito bising ti phano ungui mano belai ke nai thotok ba tam salai kono concept amsake nai thoka ba sakha belai touch khlai nai norok ni bising norok nukhi sina te kaisa angkang ke phadi music section ang thawan music angka jeng kobangma music senamo ani like one modern bollywood pattern ni western pattern ni khlaiya o mi o jaga music khlaiya thang tani bani experience angka
abongkha jeng tam hin kono chini jeng baksa ka ba folk instrument kono baksa ba folk music kono actually overall folk unka ethnic ni ka part ethnic music obolon hono je music je naturally ya phangni simi jeng kusung ni simi je chini naturally प्राकृतिक भावे fan hanna ko man jeta music je create man a music no son ethnic music ebaga ethnic instrument hano o jaga 98% instrument no jaga jeng ethnic instrument ebaga ba folk instrument no son use khlai lai kha chini da ko to da Jayanta o jaga o belai khe o jaga unique samung khlai ja o jaga gobang ma jaduni ni raga o jaga o somarok ke a jaga o jaduni ni raga ni bai khe sarinda ni je synchronization sumini synchronization ro abo technically so music ni zona ro thangka ka belai unique abo o rojamu o sung khnai man ro ang sam tangi belai ang khatong thoka I'm very happy tai ang kha khayo o rojamu go ang kaisa te kaisa success ni te kaisa ya pru ang ma se ka hambai Resamna ga to no sai de ang ora sabda kha bono music director bono hoy anga te khoro sala sabna ke chini belai sab kan buku urbosi tripura te yang chini takung Milton sangka tham da sab lai kha composition to lyrics composition to chini narum buskan asoza Dr. Bijoy ta ko kara choreography to फिर सोतम खाइले का हम आंगुने को से सोमालिया जोतो on to team work siba even concept to tambo आप वीडियो बुफुरुंडुंग माने सर video ko no tene relation na producer ni permission na gai chini वो तो director साहब ने all project को वो director ने दिया फिर camera person technical expert होने में आप involved playing का VFX ni sang je play nai belai ka ham sang play kan unu ke sinai ang sini director Sarat no koi nai kok thaja thai ni all project no to in je bai ka kalai maro bisa sai kana belai kana ham bai da no dai tini o jini press release ni press meet ni phaiman ta thani to ta ko suna ham bai kai pula o belai ka ham mario the production the samudai nani opportunities manon bagi kai pula ang যখন দা জেন্ট সাপ্রো দামি তো আগে সাকা কিন্তু প্রপারলি সেক হলো তখন দা জেন্ট সাপ্রো আঙ্কো মানসলি দং কারণ তা হলে জিম বড় গোবাং মানে সেনসিটিভ উংনে বাং ওংখাম হাই হানো তো কেসা ডান্স না না গোবাং ভিডিও নো যে কম হাই বড়নি ওয়ান সো মনা হামিয়া হিয়া আঙ্কা হামনো বা আম হাই নরমাল কোসেন ওংখানা হাই ওয়ান সো বিতুম তাই ওলো গান সেন খাইমান পরে কে ও যে থং ni tamro ni abo je word ni loge je music ni ko ta sense family ain cha feelings oino rokom thanga khang ulo studio ta thangai repetition khana nu kamara proper sound bai samsa kan na proper sound bai thang khana ga pro mana hai khane ngai shooting to chawngin no tong to borom khayo problem ya ka main around kind concept main matter ka to borok ni character abo to definitely singer kaham gan kaham ga de phainai no ke to hlan je kaisa bukhrowa ni tension nang mani ka o je chetwang no je borok chetwang log mani phunok mani no borok no je abo music ni bai khapi ri visualize the presentation rinani a bai ke ungno ne abo no kisa tension to mani phiaba samung tangte coincident dekhnai data mahnai overall kaham nong kha kai tai gano to bebak kaham nong ta tai artist aro kisa model to nai ro bro kaham support de overall kaham nong ham bai to ang tau ko सर sada olok sada need feelings ro dar ke sades manai sam ke sasti tiri ni o kaisa rangsak bai rigjak khaima to mo sanno o rigjak salo oro
malai fekir itu baino abang bagi boleh khas rangka orang azut tongnai tenai tongnai jatuh nono kabai nanti bayar karo jadi dapat Bijoy dan tuh bini imang tini muk thang nai ingkai muk thang nani abun logio je part to mani kokong kai ango jaga video clips kitchen nok mani Facebook or reject pro Facebook abu khana ka no ani shak actually lilak thama hain thaga ingkai sin Jayanta no sin taku Jayanta no kan phone khai chawar ko khai se ang or sang bising tei sin taku Jayanta no ba katal ba ajai manukha bin khukte ang age jaduni rusam khnaya koisa kono sodaman mor samgo asakai jadu rusam manu no yang mono saimya banang katal ba ajai manukha tin mor sam bising tei ingkai direction to ang mon mane ciri huli nai khang kai ang jeta nuk mane direction ni pratita angle no ba cameraman chini sorot takuk sorot jebabe camera ram use kai ang abon ko jese nuk khago na michael nai mane abo mane ar kutam mo unya ko hinan na nugle tabu jote nuya ko ta ke yobno moro samong mane sini live mau mo tong ruk nai mo thik lag moro samong ate ma to joto na hamba Khlaikha sanjaga hamja kadano aimanja phane ora joto na manja phane sini hayuni sini tipra do phane athukri mamang ke sini takho kra je tini kaisa release khaina than tomani video abano ang bo Facebook ko nukha nugui mane ang tam sana abu kaisa bukha kaisa tong thukmani ke kaisa abu kaisa ano biangjani kaisa jago tang thang haima tongja bang pina je shuro le kokthai ro je kisisa video clip nunga banya kaisa ani ekdom agi biangjani ang ko mai thama haima tong kabano nugui galai no ko khatungja le tini release nai abo songjoto na nai manai ke khaklai na ro joto na hamja bainai Gawah ini sini lain mata buku juga katu sini resamong musumong jotono tebe pisah jangan untung haikeno pas. Joto taku buku ni si mari magai ang saklayo tini jei recapung Amani Kokborok abo YouTube channel lo abo upload thaijanai tei YouTube je channel ngano o channel bungkha kholongma hage ang joto taku buhuguno obono nainamaga ang koyo o jaga kabanga bororo recha kurungro sui kurungro tamu kurungro technique expert ro kedalai kaisa tamne ko recha bungni haparo kaisa katal kaisa bo luajima khaklai taku buhusong obono nainai yachak nai hamjak nai tai abno I video album no pithani pro jobana jotono hai ang jotono hambai te krumai ya